Ah, vorrei sorridere ma senza l'amarezza dentro serve una scintilla quando mi sento spento vorrei sapere amare e farlo anche in eterna ora scusa scendo giù all'inferno e non so se torno vorrei... eh, mi sei levato il foglio l'ho capito c***o, oggi ho poi ce lo ingranavo, so perché d'accordo però, cioè, dovevi continuare anche se sei staccato c***o, oggi ho capito c***o, oggi ho capito